Ama jong hi kakichen ding kona chu dammo ahin. Hospital a um ahin na. Ama hi aneo a kona ken heart attack jong hi a, amit jong cancer ana hi na. Tichun ana kidam, Pathen lungset ni in damdoh ding chu kigel in. Ahina, koiham aji ngailu lou dinga. Hichun doctor pa hin kache in kaho tia, doctor pa hin ipi sei ham tia, najinu hi damdoh jou tapon te, in lama kipoh tauve. Anatna pa hi hung pungdoh ahitai, atin na. Hichun, kagel a hile, iti lhakhat lhani bou kicheng a, tua hi, eithisan gon ham na. Kagel a hile, tahsa lam kagel katha, kalha jong ase. Kapa hile sepai ahin na, Manipur Rifle ahin, MR ahin. Hiche khang a chun, keiho kho langa kapa hi hung tou ahin. Kapa hi hung touvin, kapa hi jinei sa ahitan na. Hichun kanu hi, khatvei jong jinei sa vangse hi keinu jong hi na. Tichun kapa hin kanu hi ana hel tan na. Tichun ana kidei hungin, kapa hin gollhang a ana kisei ahin na. Chun ahung kidei hung a hin, kei hi, sei ding jong melse men, eva seilou thei chu ahipoi hi. Chun kei hi invop tan na. Invop ma hin kapa hin kanu hi akichenpi nom talou ahitai. Hichu kei hi kapa hi jam ahitan na. Ahile kanu hi achung gih ahitan. Hichun igel a hile, kapa hinkho man ding hi kavetna hile, numei a kichem mi, Meitei ti chu kagel in na. Hichun kapa hin, kapu ten, kapa hi akouvin ahile, ahungin, kapa hin akem langa chu apui touvin na. Kapan kanu hi kol a ana sot lha ahin na. Ana deilou, ken nang hi kichepna kanei bep hita chu. Hita chu, ana ikhat le, numei chun, angai tahtah ta, hita chu aji ding mong mong ana kigel jeh a chu chan gel chu ana umpi le kei hi eina vop kha ahitan. Hichu ana vop ma hin kapa hin kanu hi kol a ana son lhan na. Athi tabang a hinkho mang ahitai kanu jong. Nao vop kiti chu genthei tah a hinkho mang ahin. Numei hinkho hi lungset um tah ahin. Ahethem lou hon pasal hon numei hi ngailutna hi isei na gancha bang hin agel uvin na. Hichu chu hilou ahi. Ahile kapa hi ju ne sa ne ahin. Hichun kapa loi hon kanu hi ana mudoh uvin na. Hichun kagel ji teng kong kamitlhi alung ji e. Hichun Pathen in hoiche pen chu eihinsah ham ti chu kei joh kahung hing in na. Kanu hi vangset tah in laitan tauvin na. 2010 a hin KNF ho khut phang a hin thi ding in hinkho kana mang tan. Hichun koni kileisah uvin. Chuni jan a chun Pathen, nangman kanu oi sunga kona athi ding sa kahin, hichan a genthei khop ma hinkho kaman ahitan. Tuni hi hiche tha ding eihen ta jongle kabol khem jongle nei ngaidam in katin. Pathen koma katao le laitan. Pathen in, o, ama eithat ding ho lungthim a Pathen in atoh ahin tin. Eikap uva chun meithal jong khatcha ging lou ahitan, Pathen kathangvah e. Kache chun train lama chun mi khat in abu apeimang chu kathum got lang kakiphat lang abu peimang chu kamu ani ahitai, kadihkil behseh pera sum la um talou na. Hiche in thah asah lai tah u ahi jeh in ahin, imacha kham vang chu ahipoi na sir pa. Hijongle insa hon khatvei tou cha ana don kham u hidam ahilou le nangin ipi a nana manchah thei hidam na. Kahepoi. Nangin namanchah na thei khat na nana manchah dingin, Kuki Entertainer le family ho, YouTube family ho ti tau tina. Hon, tampi vang ahipoi chi 5000 hi na sir pa. Nangin, insah na hidam ahilou le chapang ho ipi chon a hidam, ipi a hidam. Namanchah thei kham kham a. Nana manchah dingin Kuki Entertainer, Semboi Kuki le insung mite ho jousen, chi 5000 hi panna kaga nei uve ti ga sei na sir pa. Kipa um e. Enge, kipa um e. Kuki Entertainer, Semboi Kuki. Kipa um e, hitabang phat hoi phat pha eipeh uva, tuni nikho a Kids Foundation Orphan Saikul muna chi sopi u le naote ho, naote ho ahin chule avesui a pang sir pa toh damsel cha tuni nikho a, hiche Kids Foundation Orphan amun tah a kimuto thei a tahsa damna eipeh uva, hatchungnung pen Pathen chu amasapen in thangvah in um hen lang. Amen. Chuteng le tuni nikho a kimuto ding hi, amasa chun khatvei kana kimuto uvin na sir pa. Amasa kakimuto chung uva chun imacha kham hih jongle, chapang ho Christmas ham ahilou New Year ham a, sa naneh diuvin themkhat kithopi nanei uvin. Amen. Khatvei kimuto kit diu ahi ti chu keiho kana kihou nau, kana kitep nau chu ahin. Kihung kimuto vah thei tahih jongleu na sir pa. Tuni nikho in khatvei avel a, lha khat lha ni jou hita jongle, damsel cha kimuto kit jin khatvei ga kichibai hitin. Amen. Praise the Lord. Tuni nikho hi Sir pa hi mi tampin jong ina het diu ahitan, ama hin testimony ngainom umtah, puhnat umtah, lainat umtah jong anei in, chule tua hi chapang ho jong aves, ama hin midang orphan bol cheh jongle ama hin avesui ding himhim mo, sopi asanggam, avesui ding mong mong um talou ho bou hi ama hin avetsui ahin. Amen. Hiche ho thu jong chu ihung kihoulim diu hin ipi hile, ngainom um tahtah, puhnat um tahtah, lainat um tahtah ti ho ihung kihoulim masang un, ipi hile ama self introduction khatvei ama chanchin kiphonlhahna phat ga piu te. Kipa umin, Pathen lungsetna masa Christmas kona chu, Oja Pu Semboi ihung visit uvin, ama chung jong kakipah in. Kei min hile Ngamjathang ahin, ka umnau hile Saijang, Khokom ahin, hiche bazar ti di tan tin. Hiche Pathen lungsetna hi komun a hi, keiho le kachate hin ta hi, hi komun a hi ka um uva Pathen thu a kakihil u ahin. Chapang hile nine ka um uve. Okay, kipa ume, kicheh set jengin. Ale, phat masang lang jong chun khatvei hi nang hinkho thusim mi toh nakihouna ham khatvei kana mu pel jep in na, Sir pa. Alhingsetna vang chun kamu pon, mi status them ham a na, achomkhat kana mu ahin. Kangainom mama, kapuhnat um mama, lainat um mama jengin. Tuni nikho in mit tah a kimuto thei lhonin nangin jong na testimony hi na, nasei nom chan na. Mipite ho het ding, mipite ho mu ding, mipite hon ana ngai ding ahin, nangin na testimony hi nahung ipi a patna, na patna ipi a nachai ding ham, nangma nadei lam tan phat in kila le chun kipa ume. Kipa ume na, tabang Pathen lungsetna tu chung geiya testimony sei thei tet dinga ka um jeh in Pathen kathangvah in. Hichun testimony hi very important ahin. Hichun kei vang hile pasal chang khat kahin, Pindol in. Kapa min hile Thangkhanpao ahin. Kanu min hile Lhingthem ahin. Kei kahung Pindol, Pindol in kisei kapenna chu Jaolen ahin. Hiche kanu hile kapa in, kapa hile sepai ahin na, Manipur Rifle ahin, MR ahin. Hiche khang a chun, keiho kho langa kapa hi hung tou ahin. Hi kapa hi hung touvin, kapa hi jinei sa ahitan na. Hichun kanu hi khatvei jong jinei sa vangse hi keinu jong hi na. Hichun kapa hin kanu hi ana hel tan na. Hichun ana kidei hungin, kapa hin gollhang a ana kisei ahin na. Chun ahung kidei hung a hin, kei hi sei ding jong melse men, eva seilou thei chu ahipoi hi. Chun kei hi in vop tan na. In vop ma hin kapa hin kanu hi akichenpi nom talou ahitai. Hichu kei hi kapa hi jam ahitan na. Ale kanu hi achung gih ahitan. Hichun igel a hile, kapa hinkho man ding hi kavetna hile, numei a kichem mi, Meitei ti chu kagel in na. Hichun kapa hin, kapu ten, kapa hi akouvin ahile, ahungin, kapa hin akem langa chu apui touvin na. Kapan kanu hi kol a ana sot lha ahin na. Ana deilou, ken nang kichepna kanei bep hita chu. Hita chu, ana nikhat le, numei chun, angai tahtah ta, hita chu, aji ding mong mong ana kigel jeh a chu, chan gel chu, ana umpi le kei hi in vop kha ahitan. Hichu ana vop ma hin kapa hin kanu hi kol a ana son lhan na. Athi tabang a hinkho mang ahitai kanu jong. Nao vop kichi chu genthei tah a hinkho mang ahin. Numei hinkho hi lungset um tah ahin. Ahethem lou hon pasal hon numei hi ngailutna hi isei na gancha bang hin agel uvin na. Hichu chu hilou ahi. Ala kapa hi juni sani ahin. Hichun kapa loi hon kanu hi ana mudoh uvin na. Hichun kagel ji teng kong kamitlhi alung ji e. Hichun Pathen in hoiche pen chu eihinsah ngam ti chu kei joh kahung hing in na. Kanu hi vangset tah in lai tan tauvin na. Ana mu lep tan. Kanu hiche jou a hi, hiche masanga chu kanu apa, kanu, kapa loi hon kanu hi ana boipi uva. Hiche a chu hospital a ana polut na. Nanu cha pet pet na thilou chu na. Thilou chu. Hichun doctor ho in kanu noi jong hi kachep man tapoi. Nu noi men jong kamu tapon. Hichu kapu hin ipi hitale itu ahi ti chun. Kahin lou jong chu Pathen khut ahi ati uvin na. Hichun Pathen in kanu apa lungthim a chu ngailutna kachangin. Hitia chu hospital a kona hin, ihin pamdoh uvin ahile. Bonoi a hi ihin vahto peh uvin na. Hichun kei jong hin, kanu hi kapa hi itobang ahi jong kahepoi na. Hichun, genthei tah in ti chun kapu hin, bonoi a kei ding geltona kapu hin nam asa a, Hitia chu hinkho aman a. Ani, hitia chu mi koma khut adoh ahin na. Igel a le kapu hinkho man ding chu hahsa tah ahin. Hichun katou thei lai kapa koma ahung tha uvin na. Kapa hin, kapa scheme MR tou lai ahin na. Hichun kapa hin kacha ahipoi ati le kapu ten. Khona ma anom khum le. Hichu akilah tan ahile kapa hin ani khal tan a. BO sa khu. Ju aman, ju hai khat toh, da chu eidalhah jing ahin. Kapu na seina ma le na. Kahung kile lam uva, BOC chu Jaolen party ana hin na. Hichun, kahung kile lam uva hi kapu hin, eimudoh phat na chu. O, hiche katupa khu hilou mo tin. Eimu chun kapu hi lhisoh dan ahitan. Kei chapang chu khu helou kahin. Ana, hitabanga genthei chu kanu toh keini hin agenthei khopset chu kahiu ngen na. Hichun kapu hin tichun eihin kipoh tan, ahile eihin vahto peh tan kapu hin. Hichun kahung che theng khu kahin hetna hin, kapu hi kum 5 kum 4 kaphah kapun eithisan tan na. Eithisan phat na chun mi bangin a eingailu ding chu umtalou ahitai. Tichu kapu sopi um jongle, chaga chun, apu, an seilam, eingailu chu kapu chun, anu, kapa toh u, keinu toh ama chu upa na, achanu cha kahi jeh chu eilungsetna chu sang ahin. Ama ahung thi phat na chun kahung genthei jin, tichun gina touna jong suhsah um tapon na. Chaga hinkho chu ahah in. Kei nu le pa nei ho kotcha jeh in, ahin a. Kotcha uva kei ja kachang tapon na. Hichun, nihahset le hin, mitlhi lungin akikap jeh in. Hichu ipi ham tile, Dede Mangin, tenin asah. He nu, bu kane phat le, bu tuina, ti khu. Ivet ji tina, kanu hinkho kageldoh in. Hichun, ijat sei vang a chun bu jong kiva ji pon, ani kigenthei dan chu. Igol le pai chi nom na ang kachi thei pon. Igol ho chu, ngo bai chang chiu te, ei kihi thei ji talou. Hichun, chaga kihi ji chun ilung jong neo vin, ilungthim jong. Hichun, isei da mi umchan chu kiotcha jing ahi. Mi khovin achi jongle, ei khovin kai ni jong kinei lou. Hitia chu, hichan dia chu genthei khop ma. Bu ineh jongle, kiphalam tah hinkho kaman hi kei dihset chu. Min eipho ji kabu neh phat jongle, min amon sa kihon jongle, kei sa kinei jou ji lou. Hia chu genthei tah hinkho kaman ahin. Hichun, ni themcha khat gasei lang, kapu thi masang jep ma hin kapu hin. Genthei tah bazar la hin nam asa a, nam aju a. Hitia chu, kei ding khankho ding gelna ahi. Hitia chu hinkho aman ahin. Hichu kaga gel lou le kapu in, an ne man louva, tou man louva, atu, acha khat hina banga, acha bang banga eigel a, eipohnatna. Athi hinkho chu kagel a hile, kapu damlai chu kanung geldoh jin. Hichun, mi komin, tichun, in, khut kikido tan na. Bu ava lha lha ho chu kine ahitan. Hichun, chaga hinkho ahah dan chu, igol nung iphah jou lou teng le, min jong, hiche chaga kigotpi hih uvin. Hetna neilou, ama toh nakigot ma hile, anung apan ahel lou hi boi, amaho khu kigotpi hih in. Ilungthim chu neo ahitan na. Hichun, ijong kichaga nom lou hin. Ahin na. Ilunggel min Christian gam khat hi jeh chun ijong ilung among in. Ahivanga lungmonna ding chu kana nei jou tapon. Hichun mi thilpo ana kigo ji tan, iguchatna jeh chun. Ihem tile, chaga hi agucha lou, agucha ding mong in min eivet chop jiuvin. Kigucha nom ahilouvin. Ineh ding umlou, ineh kilval phat le mi thil chu kimu agu ji ahitai na. Hichun iloi ipai school kai kihotcha in, lekha kithem nom in, akithem jou tapoi. Hichun kum khat kum ni jou ahin gamnoi a kapang tan, thingnoi mi a na. Kei thingnoi mi a kana pan ahin. Kum 6 kapan a, kum 6 kachapa neopa sanga letna kapan ahitai na. Chun kapan ahin SO jong kila louva ahin, chun set duty pouvin eingansei uvin na. Hichun, kisahsetna hinkho kahin mang tan ju le sa a, tia chu kahung kibol tan na. Min ijat in Pathen thu ijat sei jongle, ei chu, ingai nom vanga chu Pathen thu a chu. Ani kisah ngol vang chu, asi chu kibol ding ahipoi na. Hichun, hinkho hun ti chun kahin mang tou pen ahile. Ahinla, ilung aneo dan chu lekha, letol, idongmanu ham khat jong chu ideichat na don, letol ithot gun a kijih thei lou. Iloipa koma lekha ijih pou, kamin ijih pou kiti na. Imin ijih thei lou seh seh jong chu kijahcha pat ahitai. Hichu ipi ham tile, mi anu apa um nia chu lekha them, isimsah ding um talou ahitai na. Hichu chun, hinkho ti chun hung kimang in, 2010 a hin, KNF ho khut phang a hin, thi ding in hinkho kana mang tan. Hichun, koni kileisah uvin. Chuni jan a chun Pathen, nangman kanu oi sunga kona athi ding sa kahin, hichan geiya genthei khop ma hinkho kaman hitan. Tuni hi, hiche tha ding eihen ta jongle kabol khim jongle nei ngaidam in katin, Pathen koma katao le lai tan, Pathen in, o, ama eithat ding ho lungthim a Pathen in atoh hin tin, eikap uva chun meithal jong khatcha ging lou hitan, Pathen kathangvah e. Hiche a kona chun kahung kigelsetna ho, kahung kingaikhelna ho jouse kapai mangin, Pathen hi kei dinga ka Pathen dihtah mong mong ahi. Hiche keiman kana hetthem lou joh ahi ti chun Pathen koma, ti chun kalunggel kana lhut lhah in, Pathen in kahinkho eina koipeh in, hichun Bible sim a kana chen na. Bible sim jong chu lekha them lou kahin, gampam a che ding jong chu kahahsat in. Kangkanphai houbung mipi ten ticket eikapeh uvin. Ahinla, jing nikho thai nia kakipat doh diu ahitauvin na. Ahile, imacha kanei lou jeh chun mi koma sum kathum ni jong kanei pon. Tui kason in mi koma Bible sim a che ding kati, koima chan eitahsan lou. Ahi jong ahi, kei jong chu kakitahsan lou. Signboard jong kasim thei lou, kamin cha jong kakijih thei lou ahin. Ahinla, ahung na ding, kachena ding nikho la nai ta. Ahile, mi kimkhat che hih in, nagenthei ding gampam chu lekha helou dinga hah e tin. Achun Pathen lungset in kamo che in. Chun tahsan nan chun kachen ahile, Dimapur kalhun ni jan a hin genthei kakipan tai. Kasum la kichai ta. Neh ding la kanei talou. Hijeh chun mi in panga phalbi dap lai tah. Hi sangkhol tuka jong kinei lou, bora a ivon kipoh a. Tah chu genthei tah hinkho kimang. Am ti bana jong chu signboard jong kisim thei lou. Iti hinkho kaman a, iti cha gam a hinkho kaman dem katin. Hichun kho hung vah chun kalunggel chu kapilha thei tapon, ahinla Pathen lungset in. Hiche train station lang chu kamo jot ahitai. Chena hin nei jing Pathen a tahsan ngai e. Pathen man chena ding khop ma hichan geiya eihuhdoh thei ahile katin na. Kache chun train lama chun mi khat in abu apaimang chu kathum got lang kakiphat lam abu paimang chu kamo ni ahitai. Kadihkel behseh pera sum la um talou na. Ahile ka train ticket jong chu pao la kihel lou, kachanu aham thei lou tabang kahi kei jong. Mi gam a chu pao het lou le mingol tabang kahi na. Ahah dan chu idoh ding jong umlou, ilunggel iseina ding jong umlou. Ahinla kalungthim a kipe chu Bible chu Jonah na. Pathen in Nineveh khopi sunga Jonah chu thu lhangsam dinga sol le ana jamsan ta chu. Hichu kagel a hile Pathen in eikouna pa hi che phat phat e ti chu kakigel in. Nilhum keiya ka train chu kangah in na. Tichun mi paimang sa bu kaneh chu kageldoh a hile, Pakai, hiti genthei dinga hi neisol got ham kati chu. Hichun train hi ahung kipan doh tan kache na hile. Khu train hi jan a hung kipan doh tan katou in, katou khompi pa chu Bihar hin. Kei la pao mong mong kihe talou. Imacha la kihe talou. Ahile Bangalore hoilai hi jong kihe talou. Tichun taona kamang in train a Pathen nangman neihin sol uva neihin kisol ngal ahi tale. Kakipat doh tah a kalhun tang kei nangman neilhonpi in katin na. Nangma bou ahi jing e katin. Tichun Pathen kom in kataovin. Hichun katao khom a Bihar pa hi lunghang ahi chu. Tao hih in nang Christian, choi non-Christian ho hi kivet nom lou ahi ati chu. Achun kakigel in hin, katao lou va hile kei, hoilai iti hin ka Pathen koma katao lou va hile katin. Chu kalungthim a chu taona, o, taona bouseh chu kalunga kilang ji. Katao va hile, chomkhat jou hin katou khompi pa chun eilungset in, eiphoh pa chun na. Eingailu in bu eichohpeh in. Aman jong Christian ahi tah tah ham iti nge kati, kadammo e atin na. Kataopi le ama jong kalungthim a hin kihonna khat kanei atin. Pathen jal le ama chun eipui lhung kei in Bangalore kei chu na. Bangalore kaphah hung kakikhen hung tah jeh chun kei jong suh ding kahet talou. Bora kakipoh hung tah chu train station a chu khut kadoh ahi ta kei jong na. Hoilai kahi kahet talou. Cha kapu te hon jong hi hoilai ichan gei lhung hitam chu ahet talou ta chu. Hichun jan ni thum hi khutdoh ahi ta chu hinkho kamang in. Train station lam a hin kache doh phei ahile, mi haosa tah khat aum in. Kakhurum in, apao jong kihelou, uncle, aunty ti chun, akeng kakhurum a, agari a neitousah in katin ahile, amani jong eikidah hung in eitousah nom behseh poi. Ava chomkhat jou a chun, kei jong chun agari pang chu kavel, kavel in ahinla, eilungset hung in eitousah hung in. Eitousah hung chu, a in kom kalhun phat uva chu, mi kol ho chu dan nei u hi, ahet khah lou chu, a in a lhunsah nom lou hi na. Hichun achapa hi cancer damlou hin tin. Hichun amani hin, eikou lut in nang Christian ham ti, nge kei Christian kahi katin. Hichun Pathen lungset in kachapa hi eitaopi in atin. Akitaopi in Pathen jal in ahung damdoh na. Chakona chu Pathen loupina ahung kiphongdoh hin tin. Bible College in holpeh uvin na. Chua kona chu Bible kahin sim. Chua kona chu gentheina hi Bible College a chu uicha anpi a kapan. Mi toh nom lou lou katoh ahin. Ajeh ham itile lekha kahet lou jeh chun. Kum khat kum ni jou hin ka principal pa in kachapa sanga hin school eikaisah na, English ho eikijilsah. Ana English a chu, school kakaina chu min KG 1 father eihat hin. Ahivang ka principal pan thu in, hichan geiya ven nathu ngal ahi tan le ven, nahet nom mong a le hetna chu eima kihol ahi tin na. Hichun ka principal pan eingailu in, ka chu Bible College in simsah. Kipa um e. Chi Bible College nan sim a na sir pa. Ichan gei nan pha, ichan gei nasim ham? BTh bou kasim. BTh na. Chi nan chai a chu in langa nahung kile ham, ole ipi nabol ham? Chi kahung kile a chu, kachai a chu in langa kile lou a ipi chu ministry na. Orissa gam a kache uvin na. Hichun Orissa gam a hin ka principal pa in, ka pastor pa ho toh eisol uvin na. Kei chu Potpuilian kapangin, amaho sepa bol a kapan ahi, ho le chu ho na. Pao jong kiha thip lou, kisim vang a chu, mi pa pao nal jet kihi talou ahitan. Hichu amahon ahethem in, tichun amaho ankong sem a kapan un, 2009, 11, 13 lah dung chun, Orissa gam a missionary nupa ni hung kihal chu. Gari a, hiche kum chu ahin na. Hiche kum laitah chu ahin, ahin a. Keiho jong hin, Pathen thu kasei laitah uva ka pastor pa hi asat diu ahitai. Hin, ipi ham tile, Orissa te chun, Pathen hi thu hi nasei lou diu hi, nasei diu va jongle, nangho Pathen thu nasei lou diu, Pathen a natoh lou diu. Thilpha vang bol uvin, Pathen thu vang naseipeh lou diu ahi tin. Hichun, Jonathan hin kaloipa hin, ahipoi, hitia hi imsang uvin tin, meithai khat in ahin kaga valut uvin. Chunu chun, ama jong Christian kahi tin agu in, koima koma vang aseidoh pon. Tichun, Orissa chu hung boi phat na chun, tichun, kapotdoh uvin, gamlah lam in katao uvin ahinla, Pathen lungset in. Akisuh genthei laitah ahivangin, hiche laitah Pathen natoh khan, Elijah jong chu vang a in ava e ti hi tahsan mo ahipoi. Hichu ipi ham tile, apao theilou ahivang gancha ten jong ngailutna in na, eikithopi uvin. Eipanpi ho kagel a le, gancha jong Pathen amanchah mo ahipoi ti katahsan. Chua kona chun, Pathen lungset in kum ni kum thum kahung um in, chua pet na chu kahung kiledoh in. Hichu ka principal pan, natong khom ute college a tin, kei vang chun le, kagam khatvei kaphan katin, kahung doh jouvin, Chongthu ten eingailu uvin, Chongthu Baptist ho in, KCC ho hin, kahung lhun na chun Kangkanphai ho hi, athisan hung kile ding ham katin ahile, damsel a Bible neocha jong nan kisimdoh thei pa, kakipah e tin Pathen kathangvah e. Okay, kipa um e. Akichehsah jingin ateng le, thu kija dan ahi na sir pa. Nang hi, khatvei ji nana nei in na. Chi najinu chutoh, lha ni ham, lha thum ham bou um man in ajinun athisan e ti ho akija in na. Chi a nahung kile a chu langa hi ji nanei ham ole ipi ti ham ti thu chu neo. Hin cheng ga seng kate na. Kajinu hi Bangalore a kanom khom hung e chomkhat. Sedam. Kei jong katahsa damlou kahi jeh chun na, ama Bible College a in chomkhat kana kai khat in na. Hichun chuti ama ka chun Bible College abol ham? Abol lou, oja pang, teaching pang na. Hope ma hi na. Hichun adammo jong kahet chu anatna hi ama hi. Anatna sasa kahet na. Ahivang, eikithopi kha ahi jeh chun kangailu in. Na, kasumil jou poi. Hichun, ken kasei chu ipi ham tile, in lam kakiledoh tin le Pathen na katoh ding ahi, orphan kahon ding ahi. Kei jong chaga kahi in, kachagat khompi ho toh, hinkho kaman khom ding kipah tah. Min ija gel lou ho kalutup ding katin na. Hichun, kahung kiledoh jom ahin, hichun orphan kei hin, kachapa, neopen pa kahin kimudoh tan. Chua kona chu Pathen na, orphan hi kahin toh pan ahitai gu ahi na. Hichun, chomkhat jou hin kajinu hi ta, Kimrose kajinu hi phone kabol in, hichen chen hin kaphatai katin ahinla. Ama jong hi kakichen ding kona chu dammo ahin. Hospital a um ahin na. Ama hi aneo a kona ken heart attack jong hi a, amit jong cancer ana hi na. Tichun ana kidam, Pathen lungset in damdoh ding chu kigel in. Ahinla, koiham aji ngailu lou dinga. Iji chu isen ji chu kingailu pen ahi. Ahinla, kei jong hiche gal a tol laitah chun, chapang akivah jeh chun, chapang akiumpi jeh chun, sum le pai hol lou thei kihipon. Assam langa sum le pai kaga hol nan, gari accident kahin to tan. Gari accident kahin to le, ama jong, kei kakisuhkhah chu ajah phat in heart attack chu, alungthim chun, lungchang chun adoh kha ding dan hin tin. Hichun, Guwahati a akijan tan ama jong na. Got in akijen in, hichun, kei jong, Sam langa kijen in. Akijen, akivesang ding ka um tapouvin na. Ahin a Pathen komin kitaovin, hichun doctor pa hin kache in kaho tia, doctor pa hin pi Sem tin. Najinu hi damdoh jou taponte, in lama kipoh tauvin. Anatna pa hi hung pungdoh ahitai, atin na. Hichun, kagel a hile, iti lhakhat lhani bou kicheng a, tua hi, iti san gon ham na. Kagel a hile, tahsa lam kagel katha, kalha jong asin. Pathen komin kataovin, Pathen nangma khut ahi jing. Kei koma thi dinga neikoi ahi. Kei khutna thi dinga nakoi jeh jong Pathen nangma kathangvah e kati tin na. Iji thi chu kidei hilouvin. Anatna pa chu kagel a hile. Kei joh eipe thei hen na, kei joh dammo kati, ama joh hing la kati. Hichan gei a chu kangailut hin ahin na. Pathen lungset in, hetman louvin, ahinkho ana kichai tan. Bangalore la na. Doctor ho jong flight a tou ding adei lou jam ahi. Machine mong mong a tou ding adei talou. Anatna chu sang val ahitai. Hichun, anu le apa chu Bangalore a um hin na. Anu le apa koma aga um in, anu le apan ajan in. Kapute kakipah e. Nu, hitabang dammo sasa jongle missionary a eisopi Pathen kathangvah e. Na. Hichun kum lhung jou hih jongle, ama hi, niseh a hi, irai niseh le kajinu hin maicham se anunga akona. Hiche kon jong kasumil bouve. Irai niseh le ama, aum hing nalai kati, a maicham kasem se jong. Jong kasumil pouvin, Pathen jal ama jong thita jongle, alhagao vin ihin ve uvin tin, kipah in tin. Hichun kapute chung jong kakipah e, eingailut jeh u chu chanu, man tamtah, min akingapcha lou, orphan ama hung kipe lou chu kagel a hile Pathen in. Ama jong malsom pen tin, phattheina boh tante chan. Kipa um e, akicheh sial jengin, ajinu toh lhani ham lhathum ham bou um khom un. Chia nang langa sum hol dinga nachea chu ama hin langa chapang ho vetsui chu na. Chapang ho vetsui. Chapang ho vetsui in chulai tah chu in bhala ka um u hin na. Hahsat lai tah u hin. Tu tabang hile vang chun, sum le pai chu iloi apai jong chu mi hin ana um tho hin. Achi kal, eima tah kalson lou va hile, aboi dei tah jeh chu. Chapang ho lekha sim ding kagel a kapuna in na. Achi sem, isem video nga anodoh tau chu. Anodoh a kaseina chu ipi ham chu. Organ thei cha kaho dingin school kangai chai kati na ji chu. Ipi ham chu amaho mi anu apa um talou ta chu sum pe jou talou ji a chu. Anu apa um le pa orphan a um diu. Ape jou lou ta ji a chu. Chuchu in mopohna kila chu. Hia chu asum diu kaga hol le. Kei jong, kahinkho hi kana chan dih chan e. Ma Pathen in, hoiche chu koi ham chu chu Pathen khut ahi na. Adam, kei jong chu tongdoh le, dam le ama hin tongdoh inte ti chu Pathen gel ahi mai jing in. Pathen na akilah lou a le, kilhase thei ahi ti chu kagel le. Chapang ho school a kona fee pe jou lou jeh a anodoh phat uva chu nang chu amaho fee ding lou a chu nache pet na chu na. Acha. Che pet na chu chapang ijat na umpi hon ham nang? Che pet na chu chapang hi, kisei le, sagi ham bou kam. Sagi ham na. Chi orphan chu, iti a nan pat ham sapa? Orphan kan pat na hi 2016. 16 na. 16, 17 ho na. Okay. Kipa um e ahile tu, chi nong kipat til nga sagi ham um in na. Tua hi get ahi ta in na. Nang hin itabang cha cha ho hi nang in na umpi hi ham? Kei vang chun na. Kei tabang a chaga mong mong lungleng na. Anu le pa kikhen ho vang chun le ka umpi nom behseh poi. Anu apa kikhen aphat lou jeng ho chun na. Ama ama kei jong kagel a hile. Keima hinkho kakivetna na. Sao tahpi kavetna hi tua hi kaja hung cha ta chu kahung lih phat na hi. Lekha, tekah na nahon thil khat nin thot ji khu, message hin thot ji khu. Ahung ha ha ji chu. Mi ba lekha them kigang lou ja chu na. Gang cha cha kithot thei lou chu. Ahile. Pham chu kei tabang a chaga mong mong akigel, asuhna ding neilou. Ahile mi kimkhat orphan abol a hile, kajat mana khat chu, kei khat na hilouvin. Chuti na kikilha ji chu. Kei orphan a kanom kha chu. Kanom a, ima, kahung jam doh na. Kapu kangai behseh. Kapu na thi ding kona hung koi chu. Kapu kangai behseh na. Ahile chuti kakilha ji chu, kajat ma ji chu. Chaga tah tah ha, chaga lou ham chu kagel jin na. Hia chu, chaga kiti toh dih tah chu orphan a khanglen ding, mi jouse toh kithukhom e hia chu, aga chu cha hi kimu thotho ding, graduation jong cha la ding, mipi toh kipah tah atoh gao chu amu ding chu kadei. Henge. Kipa um e le tua hi chapang ko na koi hin na, sir pa. Alen pen a min hin pan in lang na. Ama chu hoilai kho a kona mu ham ahilou le hoilai lah a kona na la ham na. Nangin neo khat nin hil chin. Kipa min na. Alen pen khona nei na, hoi, ni khan. Chineithem hin na. Chineithem hi le Kangpokpi lang a na. Na kona hung kila hin na. Chang Kangpokpi lang Sipai Mele lang a kona. Na hung kana la hi in. Khomin chu, khomin eiho khu sim hat ni hi ven ka he jou tapon na. Ale, chite ucha hin apao thei lou ton na. Mo ucha hi vin. Ale Neinu Hoi hi le Kol lang sung lang ahi ta na. Kol lang a kona amo ucha ngan, ucha ngan hi bou ve. Ucha ngan, ucha ngan hin na. Ale amo hi mi thum hi vin. Kol lang sa a kila hin. Ale Kol lang iti lang chu an sei ngai poi na, chi adi ta vang chu. Government in fine. Recognize hi ta ji ka ha pha ngam poi na, chang ha sei. A khomin chi sia le. Kol lang to tu a kiboi lai tau hi chu. Min i ha pon na. Chi sei ji hin ei ti vin. Ajong le. A khomin chi nei doh a chu ka sei hin na. Ale ta khat te ni hin le. Ani a kona ken. Kani kimu a kani kiva hi ta. Ahile, eiho lah a hi na. Mi eiho hi phatmo khat nai phatmo vang khankho nei te hi uvin na. I khat, jou a na sei dan chu i khat Meitei chapang khat ka kimu hi ipi pi na ti in na. Amin, tua hi amin ipi na sa uva hoilai nan mu ham ipi ti ham neo khat. Chu chu le phai langa ka mu hi uvin na. Ta pe ta, BOC le khat kikah kho na. Lei kikah kho. Au ka kimu hi uvin, Lepboisang hin na. Lepboisang hin ama hi. Amin hi kisa hi ta na, ei jat mi hin na. Okay. Ei chamang kisei doh ta lou, neo ei ja chu. Mi min an het doh tin ahin kho chu nom lou de ya, ka thip be hin na. Ahi nam chama chu ti chu kisei nom ta lou hi ta na. I cha ta ta kigel hi ta ya chu. I sei sei le chun. O hi ti ham ta hin kigel le. Mi ahin kho ang kigel kit na. Masang sei thei lou hi. Ai nge kipa um e le, tua hi chapang ku na koi na sir pa. Ai le amaho hin ipi pi bol jiu ham tua hi. Ta hi amaho hin school hung kikhan na, a room a kihe thing a van hung kiso mu na. A bu jong hi Chineithem le Neinu Hoi na hon na. Ta hi lekha ni ha le study a bol lam na. Cham khat jong la. Ei mi nu la, jingkah lam kitho la, bu ne la, school chiu che. Okay, kipa um e. Ei le mi ku na koi a, ku uva hi school kai ham ipi ti ham? School kai. Acha. Chi school hi, school in fee na vet uvam, ahilou le na vet lou u ham ipi ti ham? Hichi hi Pathen lungsetna na. Singapore hon ei pe pe. Acha, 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 acha. Ei Singapore ei mi ho hi na. Ei mi ho hi gampam a khat le ni Pathen he tah tah. I taona jal ven na. A helou hon, helou vang vang na. Pathen natoh ni hoilai mun a um ken thilpha ka kibol thei nam ti. Neh le chah jong hi amahon ei khan. Tuni a na, Singapore te hin. Hichun amaho chung jong ka kipah e. Nge kipa um e. Tulai hi mi thilpha bol ding kichu tho ahi tan, ahaosa hon, abol dinga lom hon, abol lou vang ahi, agenthei cha cha hin, mi genthei dan, mi chaga ho kithopi dan kihe ahin na, sir pa. Kipa um behseh jeng e Singapore langa um, Singapore langa natong ho jong koimacha mi nomsa um poi na, amaho insung jong agenthei val jeh uva chu insung ve dinga langa khu potdoh uva hin na, mi pachat um tah tah um e, mi aning anop ma kimangcha jong chu um da poi, hijongle atamjo ti taute, atamjo khu insung genthei jeh le, chaga genthei ho lungsetna jal a potdoh ahin, mi thilpha hin bol hi tampi um jin na, sir pa. Kipa um lheh jeng uvin. Tahchanu ho, taute Singapore langa khu pasal eiho nam mi natong behseh um poi na. Kipa um lheh jeng ahile, mi tampi hin comment ho them ahilou le phone ho them khu in kol jiuvin na, sir pa. Orphan a um chapang ho chu, kilah thei ham, ajeh chu kei jong chanu chapa neilou kahin ka ngaicha mama jengin na. Ahilou le, chanu chapa khat kanei jin ama athi tan tuhin ka thomhao behseh in asun ajan in ka kap jin ama suhmil ahilou le ama mina ama sin bang banga ka sin ding, kilah thei ham ti hin mi phone in dong jin kei chu le asin kahi lou jin in ka hepon khatvei ka che kit teng le hin dong ning kate chi thu hin, aman aphal dam aphal lou dam ti hi, tia chu ka seipeh jin na, sir pa. Nangin tunin khu ahi, hitabang phone hin bol a, orphan a um chanu chapa ho khat beh ahilou le kilah thei ham ipi ti ham ti ho nangin ipi ti na donbut dam? Kipa men na. Hichi hi pon nei tah khat hi. Agil agil. Kei jong min in phone jin na. Ken ka donbut chu ipi ham tile, chapa chanu chu i deisoh kei uve. Ken jong chanu chapa ji ka nei nom in. Ahin na. Kachate khankho ding kagel ji te, jinei hi katha hung se ji. Ipi ham tile, amaho ngailu ding hi hung umlou mai thei kati na. Ajeh nam te min avetna le orphan chu, keiho sponsor neilou kahiu hi. Min avetna lakh a lakh a ichoi diu ham te, keiho chu chu kahi pouve. Ana kachate chu chipna thim jin lang sesa ka focus ahipoi na. Pathen thu lama la lhagao hinkho dinmun pa semtuh peh ding kati na. Ti chu lhagao hinkho ahi, akingai uva le, lekha thim jong na Pathen thu ahet uva le, sita lou diu ahitai. Achi bana jong chu, kei ka u te ho khat ni na, orphan a kona cha ana kila in. Chapang pa hi amit mo phen in, an housi kha uvin na. I kami mang tan tin, an kikhai ni khai. Hia chu cha hi, i thom hau men na, ahilou le, cha neilou a chu mi cha kivah ang kiti chu, hithei behseh lou. Valdan i neilou le ahai. Ti chu, ping kati ngailut tan pete lang, chapang chu, tulai chapang dehset, mi ching ahitai. Asi jong, leiset chu, se cheh hung se cheh ahitai. Alungnatna diu an boldoh tiu le, hung le se diu chu. Mipa, apa jong thisan jong akilo thei. Aphatmona thisan jong akila thei. Hichun, keiho hin, jan se jong le, non ve lou chu, anom a nei gel u hin, kaka nau tam e. Ipi ham te, mi thil an la kum jong um. Mi thil nei u an cha kum jong um. Ahilou te kanan, chaga kiti chu pu ten te, pa hin lou, nu hin lou, hoila chihna kila ding ti chu. Ani sei u, chu chi khat na. Hichu ipi ham te, anu apa phatmona chu ani kilah tale, ani kipe tale, nikhat le, ei vangsetna hung chu kha thei chu. Hia chun, i kithukhom nau hi, ima jouse hi. Cha, kilah hi jong lou, cheng khat cheng ni a taona hung pang jouse, i pankhom nau. Hiche bon chu kia i chate u hi bou ve. Hiche hi, ipi ham tile, ei ngailut tah tah uva le cha kona hi, aga sonsah ding chu kidei pen e. Hiche amaho jong, tu ei jong, valdan nei khat na kibol ahi jeh chun. Mitso teitei diu. Khonung le nampi khoma hung pang thei. Mi avaicha ho tah tah kinga sel aching tah tah mai chu avaicha. Alekha sim lou lou jeh ahi. Khu nampi khoma pang thei lou. Ahetna lhasam jeh. Hiche bang chu ken tua ka focus e. Chaga tah tah ho jong aching tah tah, angol tah tah. Hia chu nampi khoma hung pang thei ho ka vet ding ahile, genthei nget ahi. Mi nung apha jou lou, hia chu lekha sim jou lou thim. Mi ho ho chun, achih jeh a chu, asan jeh a chu apha jou chu. Hichun ka gel a hile. Nampi khoma hung pang ding Pathen koma ka tao thupi pen ahi in, hopdoh lou ding. Ka thisan a ka cha banga ka kilah jeh a chu. I panlah nau, i bon ti kia, kei jong na chau ka hi thotho. Thom hao pou te. A thom ho jong ka kipah e. I ngailu, i khohsah jeh a chu i thompi u hin tin. Ema, pan la khom u te ta chu, taona toh toh a ka hung pan. Nge, nge, kipa um. Akicheh set jeng in, Sir pa tua hi ipi na bol pet u ham? Ka hi in ka sah pet na. Tua hi. In sah pet u hi, tua um nau hi. Hiche hin, amasa a chu ipi ana hi ham hiche in hi? Hiche in hi workshop ni. Workshop na, hiche in hi. Masanga chu la hi gari na kinga dimset ji, workshop ma gari a part silai lai, ahilou le ipi ipi lai ho, akoi nau hi in. Lai a hi, kum ijat nung mu tam hiche workshop? Kum thum ahi ta. Kum thum na. Workshop mun a hi amaho Kids Foundation Orphan ho hi. Sir pa hin workshop mun a hi an sina ahina thei thei a hi an kimanchah pi a. Tukum hi, hiche workshop nunga hi na, hiche a um nau in lui nunga hi, in thah khat asah u hin, kipapi um lheh jeng, sopi u le nau koi tabang hijongle, akithopi nom in sahna a, khum khat khum ni jeng cha hijongle, ipi hijongle, kahung pan nom e ti ho jouse jong chu, ha? Tin hi hen lang na. Khum khat khum ni hen lang, inchung tin khu na hen lang, window khat kot khat hijongle, ipi hijongle, kahung pan nom e ti ho jouse jong chu most welcome ahi jeng, ajeh chu nei mana kisa hilouvin, chapang ho hi, ipi ham, go hung juh teng le hin, boi ji mama hin, lai hi tolhang a foundation um lou ahi. Mo um um a, mo chen chen a, mo hin hin tabang a um uva hin lungset um lheh jeng tua hin, in thah khat agot na hi jeh na chu, pan la nom ho ding, pan la nom ho jouse dingin most welcome ahi ti chu gasei ahin. Hiche in thah asah lai tah u ahi jeh na hin, imacha kham vang chu ahipoi na Sir pa. Hijongle in sa hon khatvei tou cha na don kham u hidam ahilou le nangin ipi a na manchah thei hidam na. Kahepoi. Nangin na manchah na thei khat na na manchah dingin, Kuki Entertainer le family ho, YouTube family ho ti tau te na. Hon, tampi vang ahipoi hiche 5000 ahi na Sir pa. Nangin, in sahna hidam ahilou le chapang ho ipi chon a hidam, ipi a hidam. Na manchah thei kham kham a. Na manchah dingin Kuki Entertainer, Simboi Kuki le insung mite ho jousen hiche 5000 hi panna ka ga nei ve ti chu ga sei na sa. Kipa um e na. Enge, kipa um e. Tuni nikho a sir pa testimony ahin ahilou le dang dang a kimanchah dan u thil neo neo ga het dinga lom ho i het u ichan chu hin tin sir pa nangin ipi mipi ho ga het thei dinga na sei nom am? Kipa um e na. Semboi chu jong ka kipah in. Phat man tamtah an dalha a. Di Salama Bluetooth channel kiho jong ka ha vet ven na. Di chun vaicha genthei na a kiha thupi in, an sum le pai hin podoh ho chung jong ka kipah in. Hiche na hin podoh nau tamjo Pathen in na suhdih pi in tin. Na hin podoh nau na vision u chu Pathen in na tu na cha khang hin phatthei na boh uvin tin. Hichun Semboi hin ka in tah jong hin chu lut nin. Chun ama hin niseh kum seh le orphan ahi in, meithai chaga ho in. Ama jong Pathen in ji phatah pi in tin. Chol nan ti jong Pakai anga nikho khat le na kisan ding ahi in. Keihon imacha pe thei ka nei pouvin. Hiche channel hin vetpi ho chunga jong ka kipah in. Support jing un tin hitabang genthei lengvai, hiche fund a kona mihem Pathen natohna hi ti hi ti chu hung kihil doh thei jeh in ama chung jong ka kipah in. A channel hin ve ho jouse jong dampi in tin, kitilkhouna nei jing in tin, keiho jong taona in kop jing uvin ti chu ka ngaichat na ahi. Kipa um e. Kipa um behseh jeng e. Tuni nikho a chu sir pa chu Kids Foundation Orphan ahin vesui a pang, hiche sir pa hi pachat um mama in kipa um lheh jeng in, chapang ho puihui dan ahilou le asinsah dan ho hi kipapi um mama jeng in, hitabang eiho i nam sung uva hung um kha hi Pathen thangvah lou thei hi pouvin. Tuni nikho a kahung kihoulim hon chu anom lheh jeng in, sao jong hung sao thim tan hijongle, chim lou a abul a pat achaina gei hin ve ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, kahung kihoulimna hon sunga deival jeh a seikhel seival jong hung um mai thei ahi in, Pathen le sopi u le naote hon neina ngaidam un lang. Ka kihoulimna hon sunga cheng khat cheng ni hijongle, i phatchompi na diu le i machalna ding uva ka seidoh kha hon aum ahile, hatchungnung pen Pathen in i bonchauvin phatthei i bohpi tahen ti chu achaina pen a ka ga sei in, kipa um e na sir pa. Kipa um e.